Aasivasi. Oj, angilagu. Uanga angilanga. Praktikkernikuullunga iseqqammerpunga. Nuaqqanit. Yes, trænemaana. Ullumi træneraartissaavunga kisianni første holdi arsaqatigiissaakkit taava kunstgræsbanemi OB-mi arsariumaarpugut. Taava utaqqiisaa eqqissilaariarlunga torsaajumaarpugut. Praktikkerfinni arfineq naapittarpunga. Taava 13.45 soraartarlunga. Det vil sige 7 timer og 45 minutter. Taava qanmaana. Immaqa 45 minutter issiasarpugut. Qanmaana. Arfineq-sisamanngulivis qanmaana. Ullaakkerseertarpugut, tappiinnerusarpugut. Taava qanmaana. Immaqa 45 minutter missaani katillugit. Måske ikke engang 45 minutter. Kisianni næsten cirka 45 minutter nanga issiasarpugut. Taava 7 timer soorlu piaannaavilluta cementi qanmaana. Iliararlugit taava qanmaana. Amaanga savimini qanmaana. Centimeter qanmaana. Imaaterlugit. Binden. Qilerlugit med bindetråd. Taava artornaqaaq timinnut aamma malugisinnaqaaq. Kisianni artornarluni nuanneqaaq. Sorry, Snoopy. You can't go with us. Dogs aren't allowed on the school bus. Woof. Immaqa atis ilinnarliiskala. Anilerpunga massakkut trænerilerlunga. Bussi anaanamut tigeriarlugit taava arsaq taskinilerlugit taava klubbimi. Qanmaana naapikkassummi. Kaa, massakkut qannikkuloq. Qanoq. Ai. Qanmaana. Aqatikkallu qanmaana. Praktikpladsinik qimannikuullugu. Aqagu tiimaarpakka. Praktikpladsinik qanmaana. Praktikkerfigatta aqatik atortarami. Sådan arbejdshandsker. Taava atereeraangatsigit igiinnartaqaaq qanmaana. Taava lagerimi aalliinnartaqaaq. Taava aqagu immaqa qassitsigisissaqaaq. Ja. Tassa træneqqammerpunga. Klubbiliarni qanmaana filminngilanga. Anaanama arsaatsikka, taava træningstikka aaqqaartussaakkit. Taava bussit kinguaattoorlutik qannilaarnikuuriarmat. Qannilaarnikuugaangama qanmaana bussit kinguaataagunnaavittarami. Taava arpatsissaallunga. Vi skulle mødes qanmaana 19.40 klubbimi. Taava tappikani klubbiminngaanniit aallartissaalluta. Taava 10 minutsiinnaqarlunga qanmaana. Omklæde, atisaat atillugit taava klubbimiittarlunga. Taava uanga anaanamukkaqqammerlunga 10 minutter. Taava tuaviinnaq ateriarlugit arpakkama. Taava filminngilanga. Kisianni massakkut bussi aakkakku. Bussi angerlamut tigilerpakka. Træneqqammersuaq. Taava arsaattarfipput qanmaana. Imaattumik. Kunstgræsbanemi apuutsimik ulikkaarluni. Taava ilumut arsarpiarsinnaaneq erloqinarpoq. Kisianni sapaatiippat anden holdi, C5-mi unammeqatigissavarput siullermik. Taava første holdi aamma unammeqatigalugit. To kampe. En dag. Grønlandstog. Husk at tjekke ud, når du forlader bussen. Grønlandstog. Bussimi ikeqqammerpunga. Trænerlit arsaq isinnut eqqortikkama. Massakkut ippinnaqaaq. Immaqa takiak aappallaaq. Ilimanni aqagu uku aputit peertarisassat. Marluk ataasinngormannguutsippoq qanormaanna. Marlunngormanngikkunik, qannilerami taava aqaguat qanormaanna. Tammartareerlutik. Tassa Danmarki. Tassa angerlamut aputeqqammerpunga. 5 timer 20 minut missaani makitsissaavunga. Eqqarsaq 100 subscriberimik angisinnaanerparput. Massakkut 91 subscribeqarpunga. 100 tikissinnaanerparput. Taava aamma ullumikkut vlog unitsinarpara. Nalunngilara, takuvallaanngitsoq. Kisianni tulliani takugiga.